126 miriona tāra te pūtea hemihemi a Ngāi Tahu mō tēnei tau pūtea nei. Ahakoa te pai o tērā kōrero, hei tā te Tumu Oranga o te iwi, he nui ngā piki me ngā heke o te tau pūtea kua mahue ake nei. Nei rā a Hānia Douglas. He tau makuru te tau, he tau ranea te tau mō te tahi o ngā iwi whai rawa o te motu. Kua puta te ihu a putea nei, ā, he nui tonu ka, ka wero kei mua i te aroaro o te iwi, ā, kia whakatinanahia ka wawata, ā, o rātou mā, hoi anō ka wawata hoki o te huka e, e, e kōkiri ana i ēnei kaupapa ināianei. Kua 20 tau mai te whakataunga Tiriti o Ngāi Tahu, ā, hei tā te pūrongo pūtea ā-tau o te iwi, kua purena te kete pūtea i ā rātou kaupapa whakangao. Kāore mātou i whakakotahi te aroka ki te kaupapa kotahi noa iho nei, ekari kē ia, kua ruiruia, ka āta ruiruia, ka, ka. ka aroka ki a kaupapa, ki a rau kaupapa, nā reira, āe, kei te aka whakamua te taha tūruhi, he uaua tonu ki ētahi āhuataka o te taha ika, o te kamupene hī ika, ekare he wā anō ka piki, he wā anō ka heke i ruka anō i ka āhuataka o Takaroa. I poroa e Ngāi Tahu a rātou here ki te umanga miere o Watson and Son. Nā wai nā wai, ka tū ko rātou hei rangatira mō taua kaupapa. Ehara tēnei i te tau pai mō te taha miere, hoi anō ko te, ko te mahi nui a mātou ki te rapu i tētahi huarahi kia hāpai ai tērā, tērā taha o te umaka. Nā reira, ehara i te mea he tau kawa, Ehara i te mea he tau, ehara i te mea he kaupapa kino, ekari he tau whiroki nei. Kua eke te uara pūtea tōpū a Ngāi Tahu ki te 1.36 piriona tāra, me te aha, hei tā Hana O'Regan, te tumu oranga o te iwi, ko ngā hua o te hauhake ka hoki tika tonu ki ngā uri o Tahu Pōtiki. He tika hoki kia mōhio ehara i te mea, ahakoa te nui o te taha pūtea, ki te kore te iwi e kite nei i te hua, E tae atu ana ki kā whānau, ki kā kāika tonu o te iwi, ā, ka ara ake, ara ake te pātai, he aha i pēnei ai? Nā reira, he rite tonu te rapu i kā huarahi kia whai hua kā te iwi whānui o Kāi Tahu whānui, ā, ā-takata, ā-whānau, ā-hapori. Hei āpōpō tū ai te hui ā-tau o te iwi i raro i te mana o tō rātou kaiwhakahaere hou, a Lisa Tumahai. Kua pōtihia ki te tūranga i nōhia e Tā Mark Solomon mō te 18 tau. Hānia Douglas, Te Karere.